Halleluiah, i vekpi in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in kong gen nop, kong zon nop ahih leh hong tung ding September kha ni 2 le ni 3 ni, Sani le Nipi ni kha khawmpi adingin ah tuni-in na vekpi in hong zawn nuam ing. Hong pai un ci-in Jesu min tawh kong muak uh hi. Hih pen kum sim a kineih hi a, a kineih ciangin zong a lamdang Pasian Kha Siangtho lawnna mi tampi tak ngah in ah, cina dam tampi tak om hi. A lamdang Pasian nasepna lianpite kimu in ah, tua sunga kibual kha pohpoh kuamah a kisit khat zong om lo hi. Tua ahih manin September kha ni 2 ni ahi Sani ni pen zingsang nai 10 in ah tentan kipan ding a, sun dong, sun nek le dawn kivaihawmsak ding a, nitak ciangin ah nai 7 in ah kha biakpiakna kinei ding a, a lamdang Pasian Kha Siangtho nasepna lianpite mu ding hang a, tua tengah cina hong dam dingin ah suakta lo teng suakta ding hi. Nipi ni ciangin ah zingsang nai 10 mah in ah kha biakpiakna nei ding hang a, nitak, Nipi ni nitak nai 7 in zong kha biakpiakna khatvei kinei kik ding a, a lamdang Kha Siangtho nasepnate muak ding hi hang tua munah. Bang hang hiam cih leh Peter te in ah, sawltakte sungah gen kik mah bangin ah, hun nunung ciangin ka kha ka bua ding ci hi. Kha Siangtho pen hong kibuak tak ciang, kibuak laitak a sang theite adingin ah hamphatna lianpi om a, Kha Siangtho pen kuamah kidim den lo hi. Kha Siangtho in na a sep hun khat om a, tua Kha Siangtho a sep laitakin ah i kibual theih ding thupi a, a kuamah ciat hong pai un ci-in ah tuni-in Jesu Khazih min tawh kong muak uh a, kong zawn uh hi. Topa'n thupha hong pia ta hen.